Alex, ano masasabi mo sa mama mo? Mama, thank you. Sabi. Asting. Asting. Hi, mama. Hi, mama. Miss kita. Mahal kita, mama ko. Salamat, mama. Ano message mo kay Isa? Salamat kay Sal, marami. Angel, ikaw? Wala ka message. Uwi na. Ikaw, Dagoy? Sabi mag-ingat ka dyan. Salamat at mag-ingat ka dyan. Well, Asting, itong gustong ko lagi makikita eh. Masaya ka, Asting? Bigyan mo si Asting ng ano. Asting, aro. Ay, din. Tama na. Asting, hawa ka resting, oh, chicken. Thank you, mama. Sabi mo, thank you, mama. Mahal kita, mama. Oo. Mag-ano ka? Harap naman. Mama ko. Yan, Aisa. Ate.